Hello NNC viewers khan, aji la question tu hoishile, today, aji la din tu hoishile, yesterday, jakali la din piche te ahi thake, etu sob manu jane ase. Hoilebi ekta jaga ase, juntu jaga te today, aji la din tu hoishile, yesterday, jakali la din pra age ahi kena koi ase. Etu kote ase, etu jane ase likhi janai dibo pare. Central government la decision ki India Myanmar border te pra free movement regime scrap kuribo koa, etu hatai dibo koa, etu te Nagaland Minister for Tourism and Higher Education Temjen Imna Along pra defend kuri ase. Aru koi ase ki etu hoishile nation la bhal karne etu step loi ase koina. Etu te minister ke huda time te ki etu pra Naga manu la opor te ki impact hobo, etu FMR jodi terminate kuri dishe koile koa te minister assure kuri ase, chinta nokuribi, national leaders khan tu hoishile etu laga opor te decision ek bar te loa age te tahan ji hoilebi regional leaders khan logot kotha kuribo. Etu laga opor te etu changes tu ek bar te tu ena nohobo ena koi ase. Etu te manu khan ke patience thakibole karne urge kuri ase. Aru koi ase ki etu border fencing juntu etia center pra dhalibole karne koi ase or banabole karne koi ase. Etu tu hoishile etia juntu cross border issues khan chuli ase, like illegal drugs trafficking hua nishina, firearms khan juntu etu corridors la through India te ghusi ase, etu khan prevent kuribole karne, etu khan rokhabole karne ase ena koi ase. Etu te, etu issue te patience thakibole karne Naga manu khan koi ase. Aru minister pra koi ase ki etia tahan focus tu hoishile upcoming 2024 election te dile bhal hobo ena koi ase, aru tahan tate ase ena koi ase. Etu la opor te Prime Minister Narendra Modi tu hoishile juli next te bi tai wapas power te ahibo, aru India tu hoishile 2047 tak te developed nation hobole pura biswas ase eneka koi ase. Minister Temjen Imna Along pra tu hoishile aru koi ase ki mohan Naga manu khan tu hoishile etu quotas te hi bank kuri nathakibo lage, etu tu ekdam healthy nohoi na koi ase. Matlab tu hoishile quotas la piche te jaine mohan ki kam dibi hobi ena khetabole koshish nakurila ena koi ase. Naga manu khan tu hoishile etia high time hoise quotas te nakhetai na, matlab quota te nakhetai na general category te exams khan appear kurina etu challenge lobole eneka koi ase. NSCN-IM khan pra hoishile Government of India laga recent move ki India Myanmar border te pra free movement regime hatai dibo koa, etu hoishile ekta rude shock ase na koi ase, especially NSCN-IM khan karne aru whole Nagas khan karne in general. Etu te tahan pra tu hoishile clearly koi di ase, etu proposed boundary fencing kuribo koa, etu tahan pra tu allow nakuribo na koi ase. Tahan tu hoishile simply koi ase, etu eneka India Myanmar border te Naga manu khan ke alag kuribo koine na boundary banabo koa tu hoishile tahan ki hoilebi etu allow nakuribo na koi ase. Etu pra Naga family ke etu aru divide kuribole koshish kuri ase na koi ase. Etu te, etu tu hoishile puila India la Prime Minister Jawaharlal Nehru aru Burmese Prime Minister U Nu pra 1953 te ki ekta treacherous division kurishile Naga manu khan majot te divide anibole, etu laga hi ekta aru age jala step ase na koi ase. Etu te, etu time te juntu ekta arbitrary international boundary demarcation kurishile without Naga manu khan la permission, etu ketia bi Naga manu khan pra accept kura nai aru etia age jaine bi accept nakuribo na koi ase. Etu so called international border etia enika fencing banai dibo koa tu ki hoilebi Naga manu khan tu etu tahan allow nakuribo na koi ase, especially NSCN-IM khan pra etu allow nakuribo na koi ase. Naga manu khan tu hoishile both side te bi etu free movement tu thakibo lage na koi ase, kintu hoishile ekta family ase etu karne. Etu te jodi tahan pra etu kotha uthai ase ki etu illegal immigrants la issue ase enika la kotha hoishile, etu tu chinta nakuribi, etu tu hoishile Naga manu khan nijor nijor la mati te mohan pra hi sabo ena koi ase. Etu tu mohan pra hi control kuribo ena koi ase. Etu laga opor te etu decision tu hoishile ekta ekdam rude shock ase ena koi ase. Etu laga opor te aru jineka boundary demarcation kurishe, etu tu hoishile Mon district te Longwa king laga ghor ke eneka divide kurina etu ekta cruel step ase ena koi ase. Etu tu hoishile ekdam thik nai ena koi ase. Etu Naga family la opor te eneka divide kuribole koshish kura ghor pra loina etu thik nai ena koi ase. Etu te NSCN-IM khan tu hoishile ekdam tahan firm decision ase koi ase ki India Myanmar border te, especially Nagaland border te eneka fencing banabole tu ki hoilebi allow nakuribo eneka koi ase. Working Committee NNPGs khan pra kosom khai ase ki tahan drug kingpins aru middlemen khan ke at any cost identify kurina etu kun manu khan pra Naga society ke eku morom nathakina destroy kuri ase, etu manu khan tu hoishile ki hoilebi dhurina sajai dibo ena koi ase. Naga society ke enika tahan destroy kuri thakibo naparibo ena koi ase. Etu te kunba jodi national workers khan bi enika drug use te or drug peddling te involve paise koile tahan la opor te bi strict action lobo ena koi ase. Enika extreme crime tu hoishile equal response demand kure ena koina tahan pra etu decision loise ena koi ase. Juntu te thousands and thousands Naga bacha khan ajikali drug addict hoi ase. Aru etu tu hoishile every parent karne ekta nightmare ase. Juntu 1980s te situation dikhishile enika nishina hoi ja ase. Aru etu tu hoishile ki cost te bi tahan rokhabo enika koi ase. Etu khobor hoishile apni jodi ekta ration card holder ase, aru apuna ration card tu hoishile Aadhaar logote link kurina thana hoishile apni karne bishi important ase. Etu karne government pra February 29 tu hoishile etu link kuribo laga deadline set kuri dishe NFSA dashboard la hisab te. total ration card holders khan. Duita scheme ase, etu hoishile Antyodaya Anna Yojana, AAY koina jani thake, aru Priority Household, PHH koina jani thake, aru NFSA koishile tu National Food Security Act. Etu dashboard la hisab te yate AAY la under te 47,372 beneficiaries khan ase na koi ase. PHH la under hoishile 2,83,243. Etu te total beneficiaries tu hoishile 1,40,982 AAY te ase koi ase. PHH tu hoishile 10,27,949 ase na koi ase. Aru etia tak te Aadhaar logote kiman seed kurina ase, matlab Aadhaar logote link kurina ase, etu hoishile green te dina ase. Aru lal te dina highlight kurina tha tu hoishile apni etu link kura nai na koi ase. To AAY te hoishile RC te 6133 manu ase, PHH te hoishile 3471 manu khan la ase, aru total beneficiaries khan te hoishile 28,073 AAY te ase, aru PHH te hoishile 19,334 ase na koi ase. To etu lal te tha manu khan tu hoishile immediately 29 February age te etu apni khan Aadhaar logote link kurai lobi na koi ase. Etu kineka kuribo hoishile, etu tu hoishile apni khan la nearest fair price shops khan, juntu te EPOS device install kurina ase, tate jaina etu eKYC tu hoishile complete kuribi na koi ase. Etu la opor te apni jodi ekjon eligible manu ase aru apni te ration card nai, etu NFSA la under te koishile, apni district offices khan nohoile bi sub division la subordinate staff logote contact kurina office hours te apni apni laga etu facility tu hoishile avail kuribo pare na koi ase. Matlab tu hoishile apni bi ration card tu hoishile ulai lobo pare eneka koi ase. Etu apni khan ke janai di ase. Request kuru manu khan ke bi parta share kuribole karne. Khobor ase Mokokchung district te, Chandongia jurisdiction te, bishi manu laga naam tu hoishile voter list pra delete hoi jaise eneka koi ase. Yate koi ase etu kineka shuru hoishile, ekjon maiki kun manu la naam tu hoishile 2023 general election e-roll publication te first tai la naam thaki aha. Piche te e-roll publication October 27, 2023 te publish hua te, etu te tai la naam tu hoishile missing hoi jaise eneka koi ase. Etu te kineka tai la naam tu hoishile natha hoishe na block level officer logote investigate kura time te tahan para paise koi ase ki khali tai ekla nohoi, but 402 total voters khan la naam tu hoishile delete hoi paise na koi ase. Etu bi without valid reason. Etu te RTI file kura time te, etu la opor inspection kura time te tahan etu la ekta proper reason pa nai koi ase ki kile tahan la naam tu hoishile delete hoi jaise na. Etu te, etu la opor te etia inspection khan chuli tha time te Chandongia jurisdiction la BLO para tu hoishile koi ase ki tahan para tu hoishile etu PSC verification kura te tahan para etu voters khan la naam delete kurile eku recommend kura nai na koi ase. Etu eneka such case tu hoishile etu court te settle kuribo lage na koi ase. Etu laga opor te eneka cheez tu hoishile aru nohobo lage na koi ase. Etu te district election office ke bi accuse kuri ase tahan para etu laga opor te proper tahan record narakha karne. Etu te khobor ena bi ahi ase ki tahan Mokokchung election office la side para tu hoishile tahan ke assurance dise koi ase ki jodi tahan eneka genuine voters khan tahan la naam delete hoi thaisile tahan aru add kuribo na. Khobor age te ja age te apni jodi civil services examination karne prepare kuri ase aru NPSC examination crack kurile bhabna rakhi asile, apni ni ekta bhal khobor koi dibo. Etu tu hoishile National Institute for Civil Services Examination, Nagaland. Kun khan tu hoishile etia biggest brand ase civil service coaching mohan Nagaland te. Tahan para ekta bishi bhal offer di ase. Etu tu hoishile tahan la pasta institute te etia notun institute juntu City Tower Center koina khuli ase. Etu te 10 month laga NPSC program 2024. Etu te 39,500 ekla te apni khan admission lobo pare. Juntu tu hoishile 56% off tahan admission fee etu te di ase. Etu logote etu ekla nohoi, tahan ekta free printer bi di ase. Aru etu printer bi HP DeskJet 2776 branded HP printer ekta tahan apni khan di ase. Aru tahan dusra charta center te, each center te 49% off di ase, special discount di ase admission te. Etu tu hoishile khali 45,500 te apni khan admission kuribo pare, plus tate bi etu same printer, branded HP printer tu hoishile etu students khan ke di ase. Aru sob each center te etu January mahina karne pasta seat etia bachi na ase na koi ase. To limited offer ase, aru seats khan bi kumti bachi na ase. Etu te apni khan jodi etu examination karne prepare kuri asile, immediately admission kuri lobole karne apni khan ke urge kuri ase. Etu institution tu hoishile khali most reputed ekla nohoi, but most genuine bi ase, aru highest results etu institute pra manu pass out kura laga din ase. 2013 pra 10 saal apor pra NPSC examination te highest selection dia tu hoishile etu institute pra ase. Etu la apor etu la quality tu hoishile incomparable ase. Aru full NPSC classroom program loa khan tu hoishile 50% apor te tahan etu NPSC examinations crack kurishe na koi ase. Etia notun batch tu hoishile tahan already January mahina la tu shuru hoi jaise etu sob centers te. Etu te Apni khan ke once again koi di ase, apni khan City Tower Center etu te apni khan admission kurishe koile, etu 10 month la NPSC program tu hoishile just 39,500 te apni khan join kuribo paribo. Juntu tu hoishile 56% off ase. Etu laga opor te 45,500, 49% discount lo te apni khan dusra charta centers te join kuribo paribo. Aru etu sob centers te apni khan admission kura time te ekta free branded HP laga printer pabole ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Kohima police khan pra ekjun manu laga opor te carjacking la case te taike allege kurina formal case register kurishe na koi ase. Report la hisab te na koi ase, January 17 la din te etu manu pra ekjun driver lo pra local taxi Maruti Alto laga tai lo pra Kohima Bible College osor pra jabardasti tai la gari chini lui jaishe na koi ase. Piche te etu suspect tu hoishile Michael Zubecho koina 29 years la chukra olaishe koi ase. Kun manu ke 22nd January la din te arrest kurishe na koi ase. Etia etu case tu hoishile North Police Station Kohima te investigation kuri ase eneka koi ase. Bharat Jodo Nyay Yatra te Congress leader Rahul Gandhi pra Assam te tahan la crowd khan ke Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma tu hoishile sobse corrupted CM ase koina eneka koa time te tai para koishe ki tai kunba ekjun duijun police manu tu hoishile etu kotha te clap mari dishe na aru tahan tu hoishile smile kuri ase eneka koishile. Hoilebi tahan laga problem tu buji ase. Etu tu apni khan clap na khuli jabo. Apni khan tu hoishile upai nai, moi buji ase eneka. Apni khan la mon la kotha tu moi buji ase koina tai para eneka koi dishe. Juntu la opor te etia tai la opor te case register hoina tai laga etia police case hoi jaishe na koi ase. Etu Assam Chief Minister tahan la DGP ke etu police case kuribi eneka koishe koi ase. Juntu la opor te etia khobor ahi ase ki etu case tu hoishile etia CID lo te transfer kuri dishe na koi ase. Etu te, etu tai para ki kotha koishe, etu tu hoishile tate manu khan ke provoke kuribole koshish kurishe, violence paida kuribole koshish kurishe, public property damage kuribole koshish kurishe na, guidelines violation kurishe na, eneka alag alag etu case khan tai la opor te thoki dina, etia etu case tu hoishile CID lo te transfer kuri dishe eneka koi ase. Etu te Assam Chief Minister para tu hoishile koi ase ki etu bar Lok Sabha polls hoi jabo dibi. Etu piche te Congress leader Rahul Gandhi tu hoishile ji hoilebi arrest kurabo tai eneka koi dikhi ase. Mizoram airport te jagali ekta Myanmar la plane crash hoishe na koi ase. Juntu te atjun manu jokhom hoishe eneka khobor pai ase. Report la hisab te etu hadsa tu hoishile kali 10:20 AM nishina morning te hoishe koi ase. Ketia etu Y-8 cargo plane juntu Myanmar Air Force la ase, etu Mizoram laga airport te land kuribole koshish kurishe. Etu te runway la bahar giri na eneka accident tu or eneka crash tu hoi dishe koi ase. Total 14 passengers thaishe koi ase etu plane te, including pilot, juntu te atjun manu jokhom hoishe na koi ase. Aru etia tahan local health center te treatment loi ase na koi ase. Hoilebi luckily eneka dangor hadsa hua piche te bi manu ekjun bi eneka casualty hua mora dekha nai koina koi ase. Etu plane tu hoishile 92 Myanmar la soldiers khan, kun khan India te last week tahan tate laga local militia group khan te fight kura time te tahan la jan bachai na eneka India border te gushi ahishe. Etu manu khan ke wapas lui jabo la thaishe koi ase. Etu te eneka crash hua te jagali tahan la pura Lengpui airport tu hoishile whole day karne bon thaishe koi ase. Aru sob flights bi cancel kuri thakishe eneka koi ase. Six time world champion boxer Mary Kom pra koi ase ki tai boxing pra retire kuri loishe na. Tai etia 41 years hoi ja karne tai retirement lobo lagishe na koi ase. Tai tai la will pra loa nohoi, hoilebi tai ke force kuri dishe na koi ase. Kile hoishile International Boxing Association la rules ase, kun mota hobi maki hobi 40 years par hoishile tahan elite level competition te boxing khilibo napare koina koi. Etu te, etu rules la hisab te tai etia 41 years hoi ja karne tai etia boxing pra retirement loi loishe eneka koi ase. Hamas khan pra tu hoishile koi ase ki two state solution tahan kile accept na kuribo na. Etu tu hoishile etia Gaza war khotom hua piche te Israel pra juntu propose kuri ase, etu two state solution koina. Etu tu hoishile Gaza tu hoishile Palestine aru Israel duijon pra bi mili na thakibo aru control kuribo koa. Etu tahan kile namanibo na koi ase. Tahan pra koi ase, etu Hamas khan pra, ki tahan lagishile Israel tu hoishile October 7 la attack pra dikhi ase. Mohan lagishile mohan Israel tu wipe out kuribo pare, khotom kuribo pare eneka Hamas khan pra koi ase. Houthis khan pra tu hoishile US aru UK nationals khan, tahan la manu khan aru tahan la staff khan, kun khan Yemen te thaki ase, tahan ke 30 days la time dishe koi ase ki tahan Yemen chari jai jabi koina. Apni khan jani ase, etia Houthis aru US, UK khan la majo te bi etia specially Red Sea te kiman etia eneka attack hua baji dikhi ase. Iran la minister pra tu hoishile koi ase ki Israel la Prime Minister Netanyahu tu hoishile tai 10 minute bi survive kuribo naparibo na koi ase. Matlab tu hoishile 10 minute bi tai jinda thakibo naparibo na koi ase, jodi US pra Israel ke support kura tu khotom kuri dishe koile. Russia la ekta military plane Ukraine te crash hoina tate 74 manu thaka etu sob mori jaishe na koi ase. Etu te 74 te 65 manu khan tu hoishile etu prisoners khan thaishe koi ase. tahan Ukraine lote fight kura time te Ukraine la prisoners khan tahan dhuri rakha, etu tahan ke lui ja time eneka, etu tahan la opor te attack hoise eneka Russia para koi ase. Ukraine manu khan para nijor shoot kurina etu plane girai dise na koi ase. Etu plane tu hoise ekta humanitarian mission te thaise koi ase. Etu te Russia la pilots bi aru tahan etu Ukraine la prisoners khan, etu war laga prisoners khan 65 passengers thakina crash hoina etu sob khotom hoise na koi ase. Juntu la video bi bishi internet te viral jai ase. Naked Man Festival or lingta mota laga festival koina kobo pare. Etu Japan la ekta bishi popular festival ase koina koi ase. Etu te etu bar maiki manu khan bi participate kuri ase eneka khobor pai ase. Etu Japan laga 1650 years la history first time na dikhi ase koi ase. Etu tahan la Naked Man Festival, juntu tu Hadaka Matsuri koina koi thake. Mohan Nagamese te translate kurisile lingta mota la festival koina kobo pare. Etu te maiki manu khan bi participate kuri ase na koi ase. Etu ekta religious event ase koi ase. Juntu te tahan mota manu khan tu hoisile almost naked hoina, almost lingta hoina tahan etu traditional rituals tahan mani thake koi ase. Juntu te etu sal laga celebration te 40 maiki bi participate kuri ase eneka koi ase. Aji la last te, last khobor duita question ki murgi te tai la feathers, tai la pankha tu hoisile kuntu jaga te bishi bhag thake koa, etu la right answer tu hoisile etu tai laga bahar te, matlab tu hoisile skin bahar te, etu apni khan ke janai di ase. Etu te mohan la aji la khobor tu khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Mohan next khobor notun update lote aro log kuribo. For every hero, there is an origin story. A time of learning and transformation. An experience that made them who they are. For a new generation of explorers, pioneers, and innovators, that experience is calling. Offering a different kind of education, one guided by distinguished professors who understand experience itself is the best teacher. For to make a mark on the world, you must first be a part of it.